300-ҩык инарзынаԥшуа еибашьра ицаз Абгархықәаа рахьтә рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 96-ҩык. Убарҭ рахьтә абронь шимазгьы еибашьра дцеит Едгьы Шамба. Абиԥа заҵә Едгьы Шамба дҭахеит 1943 шықәсазы. Аиааира ду амш азгәаҭара хацыркын амҩа аҿықәан иҟоу ибаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс ақыҭауааи араион ахаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит ақыҭа агәаҟны иҟоу абаҟа амҵан. 25 шықәса инаркны абри аныҳәа амҩаԥгара ҳалагеит. Шааиуаз ашҭа ас инеиҵыхны иҟамызт. Абри убас иҟалеит, Ҟәланырхәаа Ананахтәирахь адгьыл дара иртәыз ыҟан, Смыр Хәсин, Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду далахәын. Абри изцеит Абгархықәаа, ихы изнеиз убас реиҳәеит: ҳаи, ҳашьцәа иҭахаз рыхьӡала ашҭа аашәыртәозар, сара адгьыл сышԥеигӡо, адгьыл иҳан, зеин, шьапак зҵаз рызшьны рхәы ҟаҵаны, абасала адгьыл ҳамҭас абри ашҭа иеиҭеит. Абарҭ аԥсақәа игылоу иаакәыршаны зегьы ижәбо, 96-ҩык иҭахаз рыхьӡала абарҭ еиҭарҳаит, рҭаацәара. Аҿар еидаҳкылоит, ампыл иаҳарсуеит, еибаҳардыруеит, абри ҳабацәа рашьцәа, ҳабдуцәа иҭахаз рхашҭыр ҟалаӡом, ари историоуп, ари даҽаӡә дааины ара ҳа ҳҭҵааны ҳаисториа далацәажәаӡом, ҳарҭ иҳамҳәар. Уаҳа еибашьра Аԥсны иҟамлааит, аҿар азҳаат, аҵара рҵаат, рыжәла иаԥсаны изгылаат, рыԥсадгьыл иагымзаат. Агәалашәаратә митинг аҟны дықәгылеит Гәдоуҭа араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Сергеи Чагвитаӡе. Ашкол хәыҷқәа инарыгӡеит аибашьра иазкыз ашәақәеи ажәеинраалақәеи. Сан лабду Калбаиа Расим аибашьраҿы далахәын. Ихьӡ аҩны ирҳәоит. Аибашьраҿы зхы ақәызҵаз хашҭра рықәым. Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит Аиааира амш. Абри аныҳәа асовет аамҭазы еиԥш мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы, есышықәса Абӷархықә имҩаԥыргоит. Абрахь есышықәса ааԥхьара рыҭоит ааигәа иҟоу ақыҭақәа Ҟәланырхәа, Аацы, Дәрыԥшь. Урҭ еицлабуеит еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла. Аиааиреи аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.